Yang pertama bunoe menyangkut dengan ujrah kepada khatib, ureuëng azan dan imum tacok dari hasil celeng Jumat. Nyan kiban, Ayah? Pertama, tanyoe nyang peureulée beumuphom persoalan kelola sedekah, karena ureuëng meuseudeukah bak Jumat kon keu pribadi, tetapi untuk kepentingan umum. Sementara panitia pengelola sedekah nyoe gobnyan ureuëng penerima amanah dari po sedekah. Geutitip lé ureuëng po, ureuëng meuseudeukah bak jaroe ureuëng nyan. Maka nyang geulaksanakan sesuai dengan amanah ureuëng meuseudeukah. Keupeue geumeuseudeukah nyan? Nyan nyang penting. Meuseu geutanyoe geuniet meuseudeukah untuk kepentingan masjid dan pelaksanaan terlaksana ibadah masjid, termasuk untuk pelaksanaan imarah, artinya terlaksana aktivitas ibadah di masjid dan masalah masjid, keunan geutujuan ureuëng meuseudeukah. Nyan jeuet geumeuseudeukah keu teungku imum, keu teungku nya, keu teungku khatib, karena ureuëng nyan bagian daripada untuk terlaksana aktivitas ibadah. Jadi keuneuk leubuet ureuëng po ho geujok pada. Maka nyang leubeh gét tabi thée bak ureuëng meuseudeukah bahwa seudeukah nyang droeneuh jok-jok nyoe kamoe pakèk keunoe, keunoe, keunoe. Watée geujok geuniet keunan, tapakèk keunan, nyang ka haleue. Nyang bék talakée keu peue laén, tapakèk keu peue laén lom. Nyoe nyang salah. I ureuëng jok geuniet keunoe, i ureuëng keulola geujok u ho laén. Han sesuai dengan niat hati atau tujuan hati ureuëng nyang infak. Mo kan? Maka itu berbeda kejadian, berbeda kasus. Ha. Jadi, cara jih tanyong, keupeue? Nyoe lôn peugah nyoe keuneuk bloe seumén seudeukah. Nyan ka jeuet keudeh. Ha. Talakée seudeukah, nyoe keuneuk bangon tameh seumeujid. Ka geumeuseudeukah. Nyan ka han jeuet pakèk peue laén. Tapi meunyoe untuk kepentingan masjid secara umum, ateueh nama kepentingan masjid, boleh. Karena nyan amanah, laksanakan sesuai dengan amanah. Yang kedua, na persoalan tanyoe ureuëng meukat, wajéb zakeuet. Tetapi na péng bak gob ka imutang. Péng modal dagang nyan imutang gob, meunan contoh jih. Nyan watée trok thon na wajéb zakeuet. Meunyoe nyan modal dagang reuncana tadagang, wajéb zakeuet. Teutapi peuteubiet jih watée trok péng nyan untuk jatah jih. Karena zakeuet nyan na wajéb, wajéb di ateueh zimmah, teutapi gohlom wajéb ikhraj, gohlom wajéb peuteubiet. Peuteubiet zakeuet di saat harta nyang wajéb nyan kana sajan tanyoe. Arti jih, zakeuet wajéb ata geutanyoe. Peuteubiet jih pajan? Watée ibayeue péng nyan. Ha, meuseu ibayeue thon ukeue, nyan wajéb peuteubiet ata thon likot. Nyan meunan-meunan jih. Karena kana keuwajéban peuteubiet jih watée harta nyan trok. Meunyoe hana trok harta, gohlom takuasai harta nisab, maka hana wajéb peuteubiet. Nah. Lheueh nyan pulang. Maksud zakeuet ureuëng tanyoe meukat i Medan, maksud jih. Nyan pat wa taboh zakeuet. Pendapat yang muktamad, yaitu boh di teumpat nyan. Ha, meunyoe na ureuëng pinah ho laén, bék tapeusalah cit, karena ureuëng nyan geuamal dengan mukabil azhar. Ha, na pendapat bahwa jeuet nakal zakat, tapi tetap leubeh utama ilée bak teumpat usaha. Ha, meunyoe na ureuëng amal ho laén, apabila gobnyan geuteupeue Nyan persoalan bicara kaya ngon gasien. Meunoe, miskin itu dalam pandangan untuk akhirat baik, afdal, tapi resikonya besar. Nah, ata nyang gét rayeuk resiko. Teuh resiko, salah satu dekat kepada kekufuran karena bebannya kemiskinan. Watée jih dekat kepada kekufuran, bukan berarti dia tidak afdal. Tapi resiko besar. Bak mita laba, bak rayeuk laba, rayeuk resiko. Jeuet keu kafé resiko, salah-salah bak gasien. Apabila miskin harta diiringi oleh miskin iman dan miskin kesabaran, itu berbahaya. Tetapi meunyoe kaya iman, kaya kesabaran, miskin itu beruntung untuk masa depan abadi. Meunyoe iduek gasien nyan bak gasien ileumé, gasien saba, bahaya. Jadi dua hana meunentang. Nyan takalon uroe nyoe, pakon keu jeuet jih jeuet keu peulacur, watée mita raseuki ka ijak u blang, ngon ie tuleueng nyang mita raseuki. Pakon? Hana hareuta ipeugah, gasien. Tantang jih mantong nyang gasien, leubeh ramé nyang gasien laén hana lagée jih. Nyang alasan nyang ubé buet gasien iman, miskin keusabaran. Nyang beubahaya bak manusia, miskin keusabaran dan miskin iman. Krisis harta hana beubahaya. Tapi kalau krisis iman, krisis keusabaran, miskin beubahaya, kaya juga beubahaya. Leubeh beubahaya kaya, kata dia. Meunyoe ureuëng hana iman, hana keusabaran, makin kaya, makin le pangkai untuk peubuet maksiat. Makin rela. Ha, maka Nabi neupeugah, ha, "Inni la akhsha alaikumul faqra." Aku tidak pernah takut kamu miskin. Tetapi, nyang geutakot peugah lé Nabi, apabila Allah neubi donya keu gata, maka watée ka neubi donya, maka kamu bersaing di sana, sebagaimana umat sebelum kamu. Umat awai watée neubi seunang, nyan keuhinan maksiat. Ha, fa ajramu mutrafiha fa fasaqu fiha fa dammarna alaihim tadmira. Watée kana pangkai lalo meuseunang-seunang berbuat maksiat, ha, fa dammarna alaihim tadmira, kemudian lewat, setelah selesai bersenang-senang, maka kami hancurkan ujungnya. Ha, dan biasa geutanyoe kaco watée ka deuh ata nyan. Ta-eu ureuëng gasien-gasien nyoe sabe-sabe susah damé. Sama-sama deuh. Tapi meunyoe ka na meupeue ladôm nyang ka meuleuet-leuet bulée. Lagée manoe? Meunyoe hana breueh nyan, breueh keudroe maséng-maséng, damé keudeh. Ban tatik breueh, nyan ipape bulée, krab-krib, meuleuet-leuet bulée. Akhé jih gara-gara nyan. Karena ketamakan. Nyan ban. Jadi hana meunentang dua jih. Baik, terima kasih.